buenas a todos plebeyos y plebeyas, aquí estamos otra vez en un nuevo video y esta vez con la señorita incógnita. Bueno, ¿en qué consiste este video de hoy? Prácticamente vamos a hacer un adivíname sin hablar, prácticamente. ¿En qué consiste? Que la señorita incógnita va a mostrar un papelito con la palabra de la acción que va a hacer, va a imitarla y yo tendré que adivinarla en un minuto. Y si me pasa el minuto pierdo, ¿ok? Y bueno, empezamos. A ver, empieza. ¿Qué es eso? A ver, escribir, ok. Siguiente palabra. Voy, conjunto. Sol, volar, sol. Ustedes escogían palabras bien fáciles. Vale. Ok, a ver, ¿cuál es el siguiente? ¿Qué es eso? ¿Comer? ¡Comer! O sea, las palabras están bien fáciles. A ver. Ok. A ver, ¿qué es? Caminar. Deslizarse. Patinar. Patinar. ¿Cómo se llama esto? Patinar, esquí. Caminar, pie, zapato. Deslizarse. ¿Cómo se llamaba esto? Patinaje. Bailar. Pie. Zapatilla, ¿no? ¿Qué cosa es eso? ¿Patines? Patines. ¡Ay! Ok. Siguiente. ¿Qué es eso? ¿Bailar? ¿Subir? ¿Subir? Escalera, escalera, trepar, escalar, trepar, escalar, saltar, ¿qué cosa? Escalar, escalera, escalera, está bien. Ok. A ver, ¿este cuál es? Agitar, batir, mover la mano. ¿Qué es esto? Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa. Todo lo que había tomado se me subió pronto a la cabeza. Mayonesa. Saludar, escribir. Corrector. Corrector. Ah, ya. Saltar. Poner. Saltar, brincar. Oh. ¿Qué es esto? Ganda Cycle. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. ¿Qué es eso? ¿Qué es? No entender.
Ok. Saltar, brincar. Conejo. Conejo. Suricata, ok. Ok, con los saltos parece que es un conejo, ok. ¿Pero qué? ¿Qué? O sea, ¿qué cosa es eso? Brincar, saltar. Ok, ya pasó un minuto, ok, a ver, ¿cuál era la palabra? Ok, ¿cuál era la palabra? ¡Canguro! Otra vez. ¡Canguro! ¿Qué fue? ¿En serio? Siguiente palabra. Ok. Vamos, ya pienso en poner. Ok, siguiente, a ver. Aplaudir, leer. Leer. ¡Bien! ¿Qué? Mover. Bailar. Helado. Lamer. Llorar. Gato. Gato. Bien. Ok, esto sí está flipando en colores, ok. A ver, para la siguiente. Correr, trotar, correr. Ok, está fácil esa. Se acabó. Ok. He adivinado de 10, 9 de 10 prácticamente. O sea, ¿qué es eso lo que hiciste en serio, canguro? ¿Qué? Eso no es un canguro. Parece un conejo, en serio. ¿Qué fue? Bueno, acá estamos. Bueno, hasta aquí nos despedimos. Dale like, suscribirse, comparte. Y bueno, si quieres que siga haciendo video con la señora incógnita, bueno, déjalo acá en los comentarios de acá abajo. Y bueno, hasta la siguiente. Adiós. Y bueno, gente, después de terminar este video, la señora incógnita está durmiendo. Y ok. Bueno, para empezar, ya hemos llegado a los 65 suscriptores. Bueno, una gran cifra prácticamente para empezar el canal. Y bueno, este es un regalo que me envió YouTube. Y no es fake, ok, no es fake, está de coña. Les voy a mostrar. 3, 2, 1. Miren, el botón de 50 suscriptores, ok. 50 suscriptores, mira, ahí lo pueden leer. Está mi canal y está el botoncito, ok. Este es el botón de Tecnopor, ok. El de 100 no sé cómo será, pero igual. Este es el botón de 50 suscriptores. Gracias por todas las personas que se han suscrito a este canal. Esto es un premio para ustedes. Y ok, muchísimas gracias por ver este video. También gracias por suscribirse y aguantarme un poco más. Ok, hasta la siguiente. Chao, chao.